jang Đêga ala dăp ngư drei dôk tar ƀar lăn ala. Snăn drei ƀuh anăk Đêga ala dăp ngư drei grăp boh ƀuôn. Tui si kơ ƀuh ti ƀuôn Khit, Sông Hinh, Phú Yên, wơ̆t kơ ti Mdrak msĕ mơh. Lăn ñu pia anăn lăn hma mdê, lăn ñu pia anăn lăn dơ̆ng pơ̆k dơ̆ng sang, ênuk 92 anăn. Lăn kơ mô yơh ayŏng adei, truh kơ krĭng Phú Yên dih msĕ mơh. Ƀiădah truh đe hĭn dih, êgao kơ 40 dŭm thŭn leh. Ƀiădah drei ƀuh mâo mâo sa, mâo mâo lăn ôh, či bruă ngă hma. Đặc biệt là ñu pia anăn tỉnh kơ Sông Hinh, thị trấn Hai Riêng. Mơ̆ng hruê kơ pia anăn kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ñu bơ̆ ia krông. Dơ̆ng dih ia pa, tơ̆ng anai ia krông. Drei ƀuh ia nơ̆k đĭ, ñu pia anăn lơ, ñu pia anăn lăm lu hecta, nghìn hecta, anăk Đêga ala dăp ngư drei. Anăn kâo liệt kê brei ƀuôn sang drei thâo. Ti Phú Yên msĕ si ƀuôn Đức, ƀuôn Hmui, thôn 2A, thôn 2B. Lĕ ñu pia ƀuôn Thông. Leh anăn ƀuôn Khit. Năm tơjuh boh ƀuôn anăn. Sui yơh lŏ, mâo mâo lăn ôh anei hĭn. Ih čai ênuk anăn mâo lăn anei hĭn drei ƀuh anăk prŏng leh. Ñu pia ƀeng, tai kơ ƀeng leh mâo mâo lăn či bruă ngă hma ôh. Pơ Yuăn ñu dih. Drei ƀuh ti Dak Lak anei hĭn. Ih dlăng Yuăn. Lăn Yuăn ƀu đĕt ôh, lăn Yuăn. Yuăn mơ̆ng miền Bắc mơ̆ng Hà Nội tơ ñu trŭn rai. Mrâo anei đôč ñu trŭn rai. Ñu pia anăn mrâo thŭn ñu 89, 90 đôč. Ñu trŭn rai, anei hĭn truh kơ anei čang ngă lăn kơsu, kơphê, sầu riêng, djŏp mơnơ̆ng ta lăn Yuăn anei hĭn drei ƀuh prŏng snăk. Ƀiădah Yuăn anăn ñu mâo, ñu pia prăk biang, ñu mâo tài khoản. Leh anăk čô anăn mă bruă công ty. Ƀiădah Đêga drei ƀiă đôč. Mrâo anei, phung đeh mrâo anei nao ngă công ty. Ƀiădah công ty anei hĭn ñu pia anăn càng ngày càng lu mơnuih. Ñu pia Yuăn pia hlăm klei Yuăn ñu blŭ ñu lač tơ̆n trời sinh voi sinh cỏ êlâo dih. Anei mâo mâo. Trời sinh voi đôč, sinh cỏ mâo mâo. Snăn tơ anăp anei anăk Đêga ala dăp ngư drei ư̆ ya pa prŏng yơh. Tui si kơ ƀuh. Ih dlăng mă 10 năm sau nữa. Đăm truh ôh năm 2030 anei, anăk Đêga drei ư̆ ya pa prŏng. Tơ anăn yơh drei ƀuh. Djŏp mơnơ̆ng ta hlăm hma mdê drei, kơphê kơsu drei mâo mâo rông ôh, mơ̆ng anăn tlĕ lu dăp lu. Đăm lač ôh, kơsu kơphê ih ti ñu ti hma dih. Thậm chí ngăn kông ih hlăm sang ñu tlĕ mơh. Ñu dăp mơh. Phung dăp ñu dôk ti ñu pia hlăm măt, pơ phung drei dôk hlăm mngač. Ñu ksiêm dlăng drei lăn drei hiu hiă, bruă anei drei dih, kŭt drei đăm ñu mă, tlĕ mă yơh. Msĕ si tình trạng anei hĭn drei ƀuh tỉnh Gia Lai, tỉnh Đắk Lắk. Lu leh, Đêga drei ñu pia jing kơ vụ ñu pia anăn sĭ hăt drao, djŭp hăt. Leh ñu thuốc lắc, leh anăn ma túy Yuăn leh anăn, mă ai leh. Snăn Đêga ala dăp ngư drei phung đeh đưm mrâo anei anăn, mơ̆ săp amĭ, mơ̆ săp ama, mâo tương lai. Ñu hriăm hră tŭ mơh. Ƀiă si ngă ih lăn klei hdĭp ñu mâo mâo tương lai ôh. Kâo ka ƀuh anăk Đêga drei hriăm hră mơar. Leh nao ñu pia nao hriăm nghề nghiệp ƀiă đôč. Hriăm hră mơar leh anăn wĭt kơ ƀuôn sang, djă kŭp djă wăng nao hma nao mdê, djă kčŏk pê, leh anăn ăn nhậu. Djŏ jăn ih kai ôh, kai dăm ôh, anei hĭn nera. Ăt nhậu nhẹt mơ̆n hĭn. Snăn drei ƀuh kơnăp snăk tơnap anei. Tơdah drei ƀu kmhal klei soh ôh, tơdah drei mâo wĭt đăo Aê Diê sĭt suôr ôh, drei srăng rai tuč. Tui si ñu čih hlăm Yêrêmi kdrêč 29 êlan 13. Si ñu lač, tơdah drei tui duah Aê Diê, jih Aê Diê srăng bưp, srăng tuôm. Wăt ñu čih hlăm Êsai kdrêč 55 êlan 6 msĕ mơh. Ih jai mông anai drơi găl, ih jai mông anai drơi tuôm Ơi Adai. Drơi kwưh akâo Ơi Adai, đaŏ kơ Ơi Adai yơh. Tui si ñu čih lăm Yakơ 4 êlan 8 ñu laĭ. Drơi nao giăm Ơi Adai, Ơi Adai srăng nao giăm drơi. Tơdah drơi ƀu nao giăm Ơi Adai ôh, Ơi Adai srăng nao giăm drơi ôh. Snăn yơh ayŏng amai adơi. Drơi lui hăt sat kơpê. Drơi lui hĕ êlan ñu pia anŭn măt ƀai, măt ƀai anŭn. Drơi wĭt kơ Ơi Adai, lĕ đaŏ pŭ, huĭ pŭ Ơi Adai. Drơi đaŏ Ơi Adai wah lač kơ Ơi Adai. Čang brơi Ơi Adai tăt gai Đêga drơi, ala dăp ngư drơi, brơi sa čô pô pơklaih. Wơ̆t tơdah ih mdrŏng sah tŭ mơ̆, ih laĭ mơ̆ čang đaŏ Ơi Adai ôh. Tơlơi mdrŏng sah Đêga drơi kon số nhỏ đôč, điêt đôč. Ih lăng Yuan mdrŏng sah, tơl ñu mâo nhà xe. Tơl ñu đuaĭ, ñu pia Iran dêh mơ̆ng Nam truh Bắc. Pơ anăk Đêga drơi mâo, ñu mâo hĕ ñu pia anŭn sa ta sa lŏ anŭn mâo yơh. Ƀiădah mơnuih drơi srăng phát triển Yuan laĭ. Anak ih dŏ tuh dăm, dŏ mô̆. Anak ira ih truh ira dŏ ung. Ñu dŏ thŭn anai, thŭn adih ñu srăng kơkiêng. Mâo anak. Đa đa anŭn kơđeh brơi mơdih mơ̆n. Đang anak kơ đôč. Ƀă dua čô anak, klâo čô anak laih. Hơđeh mơ̆ ră anai ti ƀuôn Khit Sông Hinh Phú Yên mơ̆ anŭn hơđeh đôč. Kâo hrơi pơ Thái Lan anai năm 2017 anŭn. Hơđeh, hơđeh đôč. Msĕ si anŭn mrâo đôč. Đang anak, đang čô đôč. Ƀiă anai hĭn anŭn mâo sa čô anak, dua čô anak. Ƀiă ti anăp anai lŏ, phung hơđeh mrâo lŏ, hĭn jai lŏ. Ƀă anak klâo čô dŏ ung sa. Đa đa dua čô ung yơh, đa klâo čô ung yơh. Jing ñu ka prŏng ôh. Ñu ka thâo sang ôh, ñu ka thâo hluh ôh, ñu dŏ ung hăng tơlơi điện thoại. Ñu chat nao hrơi, chat nao hrơi lĕ ñu tôm ƀiă tơm. Ñu ƀu tôm, ƀu tôm lĕ si ngă, mơnê hăng kơi anŭn msĕ si tui dạy thi Yuan laĭ, lĕ ñu quan hệ. Ñu quan hệ anŭn msĕ si dŏ tìm hiểu anŭn. Ñu ƀu quan tâm lŏ ôh. Lĕ ñu đi đến Yuan pia anŭn. Dŏ kơ anŭn, cưới hỏi anŭn. Cưới hỏi lĕ tăm msĕ si anŭn ƀă sa čô anak, dua čô anak lĕ anŭn msĕ si anŭn ñu čan yơh. Lĕ anŭn ñu bi rai, ñu lui yơh. Đa đa anŭn, mông anŭn kơ drơi ƀuh, ih kơi ăn nhậu, ăn chơi lĕ mơnê. Mâo thâo dŏ hơdip kơpă ih nô, nao mă prŏng kơ̆ng tin ñu pia anŭn ngồi núi này trông núi kia. Lĕ anŭn si ngă sinh sản. Mơdah sinh sản, mơdah anŭn ñu pia phát sinh, mơdah anŭn ñu pia anŭn tơlơi Yuan ñu laĭ anŭn chat nao hrơi tăm si ngă, chat hăm đe hăm Facebook si ngă. Ñu pia ñu mâo, ñu pia anŭn msĕ si, ñu mâo, ñu jing ñu khăp. Snăn ƀuh. Snăn yơh drơi ƀuh anŭn tơlơi ư̆ ơpa srăng truh anăp anai. Lĕ tơlơi măk ƀai srăng truh. Wơ̆t phung ƀun, phung mdrŏng tŏ mơ̆n, drơi kơnơ̆ng đaŏ Ơi Adai sĭt sô. Drơi mơyơr lăm tơlơi hơdip drơi. Drơi mơyơr samơ̆ lĕ drơi kơ Ơi Adai. Lĕ drơi đaŏ kơ Ơi Adai. Tui si ñu čih 10 mơta tơlơi pơhiăp ñu laĭ, diih amâo yang mơkăn ôh tơdrăp kâo. Mrô sa Ơi Adai. Mrô dua anŭn kâo čang laĭ kơ ayŏng adơi drơi tơ sang ƀiă anŭn. Ih ngă kơ Đêga drơi anŭn, ih đăm kơnang kơ pô mơkăn. Pô mơkăn ñu mâo mâo asăn sem lĕ msĕ si ama drơi ôh, amĭ drơi ôh. Ih ƀuh, ayŏng adơi tŭ mơ̆n, ih tĭng dưi kơnang mơ̆ ñu. Ñu dŏ čiêm mô̆ ñu. Ñu dŏ čiêm anak ñu. Ƀiădah amĭ ama drơi anŭn, tơdah ñu mdrŏng sah, ñu pha kơ drơi. Ƀiădah drơi mơ̆ dưi pha kơ ñu. Si ngă drơi mơ̆ dưi pha. Kâo ƀuh lu laih. Anak Đêga drơi anŭn. Wơ̆t ñu mdrŏng sah tŭ, ñu mâo čiêm amĭ ama. Amĭ ama ñu čiêm ñu. Anŭn tơlơi Yuan ñu laĭ tơ̆n cha nuôi con không tính ngày tính tháng mà con nuôi cha tính tháng tính ngày. Snăn drơi ƀuh. Snăn amĭ ama anŭn yôm snăk. Snăn kâo laĭ tơ̆n amĭ ama pô kiăng pô anŭn. Ƀiădah hlăm čang brơi čang mơ̆n lŏn čar anai. Mâo khua sĕ ră pia pia ama amĭ drơi, amĭ ama drơi. Snăn hlăm hdruôm hră tơlơi Ơi Adai blŭ ñu laĭ tơ̆n. Hlăm Malaki dĭ 2 hlăm 10 ñu laĭ. Sa Ơi Adai, sa Ama. Wơ̆t ñu čih hlăm 1 Kôrintô dĭ 10, êlan 17 anăn. Drơi ƀơ̆ng sa klŏ, ƀơ̆ng kơpŭng. Lĕ drơi sa ayŏng adơi. Tui si ñu čih lăm Kôrintô, 1 Kôrintô kơdrêč 12, êlan 26. Sa kơdrêč hmâo tơlơi mơak, lăm jih jang kơdrêč hmâo tơlơi mơak. Sa kơdrêč hmâo tơlơi rơngot hning, lăm jih kơdrêč hmâo tơlơi rơngot hning. Lăm Rôm kơdrêč 12, êlan 15 mơsĕ mơ̆n. Mơak bĭt mơak, hia bĭt mơ̆ng hia. Snăn Dega ala dăp ngư drei, mơ̆ mâo yua ayŏng adơi drei mơsĕ si pô Central Highland. Ñu mơ̆ mâo mơdưh mơdai ôh kơ tơlơi đấu tranh, čang Dega drei hmâo tơlơi hơdip khul lơčăn. Ƀiădah ih ti ƀuôn sang ti ih ƀu thâo bruă ñu ngă. Yua dah ih laĭ đăp ƀing nang laih, trem đao laih. Yua kơ dŏ rŭng răng. Jing liu jing pia phung anŭn. Laih kơnuk kơna anŭn ksiêm dlăng kâo, bloh ñu ngă sat kâo. Snăn lăm hră Ơi Adai ñu laĭ. Ih đăm huĭ ôh. Mơnuih kơnơ̆ng djai asar đeh tuč, ƀiădah bơngăt ih mơ̆ mâo. Snăn kơnuk kơna anŭn mơsĕ si kơ ƀuh lăng đăng trên mạng ñu laĭ, ih nuk đưm dih anŭn mâo pô mdrŏng sah lăm Yuan ñu. Mơit ñu pia từ thiện anŭn brơi prăk mơai mơai phung kơnuk kơna cộng sản. Ruai kơ Ơi Adai anai ñu ăt bi rai mơ̆ kơ pơk sang kơ. Mơsĕ si ƀuh drei ƀuh Ba Hăng. Ba Hăng ƀiă lu anŭn brơi prăk mơai kơnuk kơna cộng sản. Ƀiădah soh ƀiă mơtam kơnuk kơna cộng sản ngă sat kơ gơ̆. Anai hĭn kâo hmư̆ laĭ bà Phương Hằng ñu wĭt pơ čar Mi laih. Snăn yơh, ih đăm tin tưởng ôh kơnuk kơna cộng sản Việt Nam. Ñu pia tơlơi boh blŭ ñu lời nói không mất tiền mua, lựa lời mà nói cho vừa lòng nhau. Ƀiădah lăm Yêrêmi kơdrêč 17 êlan 9 ñu laĭ, lòng người dối trá hơn là một thật là xấu xa. Snăn Dega ala dăp ngư drei ih đăm tin tưởng ôh phung kơnuk kơna cộng sản Việt Nam. Ñu blŭ đôč. Ñu ngă mơthê. Ih đăm hmư̆ ôh tơlơi ñu blŭ. Ih lăng tơlơi ñu bruă ñu ngă kơ Dega ala dăp ngư drei. Rai. Rai hma, rai mdê, rai pơk, rai sang. Laih rai kơ pơ̆t kơ pô mơsĕ mơ̆n. Mrâo anai arăng đăng mơai kơ bruă Yuan kơnuk kơna cộng sản tơčŏ ngă sat Dega drei mă hlăm hma mdê djuh ia. Wơ̆t kơ găp ñu mơsĕ mơ̆n. Kơnuk kơna cộng sản anai ñu srăng tlưh, ƀiădah hrơi mlan ka thâo krao ôh. Snăn yơh ayŏng adơi drei. Ih lâo kơ mông kơnăl tuč ti lŏn ala anai, brơi drei đaŏ kơ Ơi Adai, đaŏ kơ mơnuih săm. Hlăm kơ ƀuh hlăm Yôhan, kơdrêč 14 êlan 1. Snăn ñu laĭ, ai tiê diih đăm rŭng răng ôh, đaŏ kơ Ơi Adai drei đaŏ kơ kâo mơsĕ mơ̆n. Snăn kơ ƀuh mrô sa anŭn đaŏ kơ Ơi Adai. Laih đaŏ kơ mơnuih či ngă, đaŏ kơ mơnuih mơsĕ si anŭn, ih hmư̆ asăp blŭ anai, đaŏ kơ mơnuih, snăn ih hmâo tơlơi hơdip. Tơdah ih ƀu hmư̆ asăp mơnuih ôh, ih ƀu hmâo tơlơi hơdip ôh. Jing mơnuih kiă kriê tơ lŏn ala anai. Sa hrơi tơdơi Dega drei hmâo tơlơi dưi, anăk Dega drei kiă kriê. Tơdah ih ƀu hmư̆ asăp Dega drei ôh, ih srăng hmâo tơlơi rơ̆. Kơ snăn mơ̆ng jih.